Salama' malambi', salama' sitammu lako siulu' sola nasang, la umba-umba nai. Salama' sitammu lan Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 17 bulan ma'pempitu taun 2023. La dibasa tu kadanNa Puang Matua, lan mai sura' Yesaya 44 angka ma'penanna sae angko ma'pengkaruanna. Melo ke tatukku ta massambayang. O Puang Matua, Ambe'ki dao suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi lan te malambi' totemo, belanna tontong bangkan mikampai lan mintu'na allo katuoangki. Ondonganna raka Puang Matua, mangkakan mikampai lan kapelayoangki, sia mipasitammumokan tu allo ba'ru bunga'na lan minggu iate, iamotu diona allo Senin. Na dolo tomai, o Puang Matua, la kibasa sia la kirenungan tu diona kadammi, kirannuan mirondongkan kuasa masallo'mi, na ma'din kitandai patu borongna te kadammi. Iamote pangando kipakendek mati' olomi, umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Yesaya 44 angka ma'penananna sae lako angka ma'pengkaruanna, nakua tu kadanNa Puang Matua, nakua kadanNa Puang, Datunna sia pela'bakna Israel, Puangna mintu' ma'dandan maritik. Akumo pamulanna sia ma'katampakanna, nasaliananna aku tae' tu kapenomban senga'. Na mindara tu la ussusianna'? Melo ke napatale'i sia napa'peissananni anna parampoi lako kaleku. Belanna aku mannari ungkombongi tu tau tempon dio mai. Melo ke napatale'i tu apa la dadi undinna. Da mitiramban sia mataku'. Tang tempon dioraka mai kunii umpokadangkomi sia umpaissanankomi? Kamumo tu sa'bingku. Denraka tu kapenomban senga' saliananna aku? Tae' senga'na tu buntu batu, tae' kutandai tu senga'na. Rampo indemo tu kadanNa Puang Matua. Amin. Siulu' sola nasang, iatu kapatongananna aluk to dolo lan Toraya nasanga kumua mintu' apa den nasang deatanna ba'tu biasa nasa'bu' nene'na, iamoto anna iatu kapatonganan tu'tun lako tallu kapenomban, iamotu Puang Matua, deata, na bombo mendeata ba'tu to membali Puang. Den tu nene'na tolino nasanga Datu Laukku. Nene'na uran nasanga Pong Pirik-pirik. Nene'na bo'bo' nasanga Takkebuku, na senga'-senga'na. Iamote tu nasanga Paulus lan bunga'na Korintus pasala' 8 angka 5 sae lako 6, nakua, belanna moi anna buda tu disanganna deata, la dao langi' la lan lino, susitu nasanganna tau kumua buda tu deata sia buda tu Puang. Apa kita, misa'ri Kapenomban, iamotu Ambe'. Na mintu'na angge maritik la nasang oto'na, na kita te ma'pangudu ulakoki' sia misa' dukari tu Puang, iamotu Yesu Kristus. Napodenni mintu' apa sia tappobannangri den. Den lan Pa'pudian 115 angka 4 sae lako 7 nakua, iatu mintu' rapang-rapang napodeata tau iato mai salaka sabulaan digaraga. Den tu pudukna, apa tae' anna ma'kada. Den tu matanna, apa tae' anna pakita. Den talinganna, apa tae' anna parangi. Sia den duka tu ilongna, apa tae' anna manguduk. Den tu limanna, apa tang panggega'. Sia den duka tu lentekna, apa tae' anna titengka. Sia den deko-dekona, apa tae' anna sumu. Dipakilala tu to Israel tu marassan dipali' dio Babel kumua, tae' kapenomban senga' salian dio mai Puang Matua. Iamo Puang tu tae' la dipasangtintianni. Belanna tempon dio mai nene' to dolona inang iamo Ia Puang. Sia inang iamo tu kumombongta, Puangna mintu' ma'dandan maritik. Manassa iamo Puang tu mamase sia sa'pala buda la ullendokan taunna dio mai kamaparrisan, moiraka iatu taunna tobangmo tama kasalan. Nenne'ki' tu ma'sattuan lako apa natiro mata. Sae lako tamengkilalamoki' kumua, iatu kuasa pa'kaboro'na Puang undonanni mintu' tu natirona mata, sia mintu' kuasa tunduk lako kalena. Amin. Siulu' sola nasang, maikomi ta massambayang. O Puang Matua, Ambe'ki do tangngana suruga, tukukan menomba mati' olo mala'bi'mi, untimangi kurre sumanga' tu mintu'na pa'rondongammi lako kaleki, o Puang Matua. Ondongraka mangka kibasa te sangtan dio mai sura' madatummi, o Puang Matua, tu nadaikanni umpemaranga meloi tu mintu'na apa dadi lan te lino. Kimua Kamu mandari tu Puang Matua, tae' tu la kipasangtintianni. Kamu mandari tu tontong urrondongkan tempon dio mai nene' to doloki. Iamo pole oto Puang Matua, lan te allo la kipatu, la mengkarang, la umba-umba nai sia la ma'rupa-rupa pengkarangan, kirannuammi sisolangganni, na ma'din kimatoto' mengkarang, o Puang Matua, ondongraka matoto' duka tu kapantonganangki lu lako kalemi. Puang Matua lan suruga, iamo te tu pangando kipakendek mati' olo mala'bi'mi, umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Siulu' sola nasang, rampo randannamo to tu diona Renungan Harian Toraya, kikua, salama' lako kita sola nasang, den upa' natontong urrondongki' Puang Matua, la mpasitammuki' lan Renungan Harian Toraya te attu la dipatu lako. Kurre sumanga', salama' melambi', salama' mengkarang lan te allo Senin.